ningetken kita maka kita rutang man Dibata erkiteken kekelengen si enggo isehkenNa man banta bage pe doni enda. Utangta e me nehken kekelengen man doni enda dingen ikut mersan kayu persilang Kristus. Perpulungen iundang guna ras-ras kita tedis. Mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-enden nomor 328, siendeken kari bait si pemena ras si peduaken. Mari sibenaken kebaktinta. Kebaktin Jumat si Mbelin enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si erdiate dingen engkelengi tinempana, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si enggo ngasamken kesahNa guna nebusi manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mereken gegeh man banta guna mersan kayu persilang. Mejuah-juah man banta kerina anak-anak Dibata, si lit i bas persadan ras Jesus Kristus. Amin. Pelita perbahanen ras sura-sura Dibata. Jenari ibebasken Pilatus si Barnabas. Tapi Jesus isuruhna iligasi perajurit, dingen iendeskenna pe gelah ipakuken ku kayu persilang. Matius 27 ayat 26. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Tuhan rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 288. Siendeken bait sada ras si peteluken. Kuendesken kerina geluhku, anem melket aku. Tuhan penalemenku, tetap me ukurku. Kusimbak peraten doni, la metunggung aku. Gegeh kuasandu ndemi, la malem ateku. Bas dalin geluhku, cikepndu tetap tanku, keleng atendu tuhu. Alu kuasa kesahndu, pengasupndu aku. E maka la kulupa pebelinken gelarndu. Tuhan enggo banci kam kundul kerina. Ende-enden pujin. O Tuhan, keleng atendu seh ku langit, kesetianndu seh ku awang-awang. Kebenarenndu seri ganjangna ras deleng, kinibujurenndu seri bagesna ras lawit. Manusia ras rubia-rubia ipekena-kenandu, o Tuhan. O Tuhan, andiko ergana keleng atendu e, ikawalindu aku i teruh kabengndu. Mari sipuji Tuhan ras kita rende bas Kitab Ende-endenta nomor 414, siendeken bait sada ras si peduaken. Ndiko ulina padan Tuhan e, nandangi kerina isi jabu pe, sangap kal jabu si malang bandu, si nggeluh ngikutken perentahndu. Kam Dibata si ngkelengi tetap, pasu-pasundu si mpar kal tetap. Ndiko ulina padan Tuhan e, nandangi kerina isi jabu. jabu pe, sialoken uli kelatihenta, mehuli me sikerajangenta. Kam Dibata si ngkelengi tetap, pasu-pasundu simpar kal tetap. Pertoton perpulungen guna ngendes man Dibata. Aminna pe kita dem alu kesalahen, erbahan si la ngena ate Dibata segedang-gedang wari, tapi Dibata e tetap engkelengi kita. Perkuah ateNa tetap simpar i bas kegeluhenta. E maka gundari mari dage sipake waktunta guna bengket ku bas paksa teneng, guna rukur kerna kinilangasupenta, ndalinken si ngena ate Dibata. Bengket kita ku bas paksa teneng. Paksa teneng enggo dung. Pengakun dosa. Kalak jahat megiken pengajuk dosa seh ku bas pusuhna, sitik pe la ia mbiar man Dibata. Erkiteken meganjang iakapna bana, iakapna maka la ieteh Tuhan dosana, janah la ia iukumna. Rananna jahat, janah melala takina. Si mehuli dingen pentar lanai ia nggit ngelakokenca. Masmur 36 ayat 2 seh 4. Tole mari kita ngakuken dosanta arah ende-endenta. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 436, siendeken bait 1 ras si peduaken. Kuakuken kerina salahku i adepen Dibatangku. Tuhu kugejap mbue dosangku, meluat nari kal pergeluhku. Mekuah min atendu aku, sasapkenlah dosangku. O Tuhan, tegurlah min aku, la tetap jingkangku. Lalap kuinget salah dosangku, kugejap salah lepakku. Dosa nge lalap perbahanenku, kulakoken si la ngena atendu. Asapkenlah dosangku. O Tuhan, teguhlah min aku, lah tetap jingkangku. Perpulungen asa bancina mari ras kita kerina tedis. Berita pengalemi dosa. Terpujilah Dibata erkiteken kiniulinNa si mulia, si icidahkenNa man banta arah pemereNa i bas AnakNa si ikelengiNa. Sabap erkiteken Kristus kita enggo itebusi, e me dosa-dosanta enggo ialemi Dibata. Malem kal ateta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, e maka mari sipuji Ia alu ras kita rende. Siendeken Kitab Ende-enden nomor 184, siendeken bait sada ras si peteluken. Yesus Tuhanku, njabinisa, kerina dosangku tebusina, geluh si mbaru jujurkenna, meriah ukurku ngalokenca. Tuhanku Yesus, Kam me tetap pengendesenku rasa lalap. Temani aku, o Penampat, Tuhanku Yesus, Juru Selamat. Malem me ate dirasina, la kai pe kurang iberekenNa. KataNa jine segegehna, petetap ukur bas geluhta. Tuhanku Yesus, Kam me tetap pengendesenku rasa lalap. Temani aku, o Penampat, Tuhanku Yesus, Juru Selamat. Perpulungen si kelengi Tuhan, enggo banci kam kundul kerina. Genduari mari sidengkehken persembahen pujin i bas PJJ sektor Pilipi nari. Terpuji gelar Tuhan, arah persembahen si enggo ipeseh i bas PJJ sektor Pilipi nari. Perpulungen si kelengi Tuhan, seh paksana kita ngoge Kata Dibata Bagin si pemena. Si buat i bas Jesaya 53 ayat 3 seh ayat si pelimaken. Iogeken kami das mimbar nari, tertinggel-tinggel kam perpulungen si kelengi Tuhan. Jesaya 53 ayat 3 seh 5. Ia itulak dingen igombangi, igengkenna kiniseran ras si mesui. Ciga ate kalak ngenen ia, la iergaken, la lit si mperdiatekenca. Tapi situhuna ia nge si maba kiniseranta. Ia nge si mersan si mesuinta. Kiniseranna iakap kami mbarenda ukumen si ibereken Dibata man bana. Tapi erkiteken dosa-dosanta nge maka ia ilukai. Erkiteken kejahatenta maka ia igudami. Gelah kita terkelin, ia iukum. Erkiteken bekas lintangna, maka kita malem. Terjeng i jenda pengogen Kata Dibata bagin si pemena enda. Ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Kekelengen Tuhan, mari ras kita ertoto, ope si begiken Kata Dibata, toto kita. Tuhan Dibata, Bapa si ni Surga, isehken kami bujur man baNdu, o Tuhan. Igejapken kami lias dingen keleng ateNdu, si tetap masu-masu kegeluhen kami seh i bas paksa enda. Bujur Tuhan, i bas jam karaben wari enda, banci kami pulung i tengah-tengah rumah pertotonNdu enda, guna mpersingeti, mperingeti kerna Jumat si Badia. Iperingeti kami kerna kematenNdu, o Tuhan. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda ate kami ngoge dingen megiken KataNdu. Tuhan, Kamlah si masu-masu serayanNdu si nehken KataNdu. Pasu-pasu pe kami kerina, gelah KataNdu e banci jadi gegeh kami i bas kami ndalani kegeluhen kami. Bujur Tuhan, enda me pertoton kami, isehken kami arah AnakNdu Yesus Kristus. Amin. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi nats renungenta ibuat i bas Markus 15 ayat 33 seh 41. Markus 15 E gia sentabi lebe. Mohon maaf, kuakap Permata piga-piga kalak kam, tolong angkat bangku si depan enda ku belakang, sebab i belakang piga-piga perpulungenta la dat bangku. Angkat saja ku darat, jenda la ipake. Ya, kekelengen Tuhan. Markus, mari mulihi siperdiateken pustakanta. Markus 15 ayat 33 seh 41, kuogeken i lebe enda nari. Kata Dibata i bas Markus 15 ayat 33 seh 41. Kematen Jesus. Jam 12 ciger seh jam 3 gelap kerina daerah e. Jam 3 seh ko Jesus alu megang, "Eloi, Eloi, lama sabaktani?" Ertina, "O Dibatangku, o Dibatangku, engkai maka aku itadingken Kam?" Piga-piga kalak si tedis i je megi Jesus serko, e maka nina, "Begikenlah, idilona Elia." E maka minter kiam sekalak, icelupken bunga karang ku bas anggur si macem, jenari icucukkenna ku ujung galah. Kenca bage idudurkenna gelah icepcep Jesus. Nina, "Si timai cuba, ntah reh kin Elia pesusur ia i datas kayu persilang e nari." E maka nderkuh Jesus alu megang sorana jenari keri kesahna. Paksa si e merigat kire-kire Rumah Pertoton, erbelah dua das nari ku teruh. Kepala perajurit si tedis i je ngidah Jesus nderkuh seh mate, e maka nina, "Tuhu, ia Anak Dibata." Lit piga-piga diberu natap i dauh-dauh nari. I je pe Maria Magdalena, Salome, ras Maria nande Jakup si kitik ras Joses. Kalak enda enggo ngikutken Jesus janah nampati Ia sanga i Galilea. Nterem denga i je diberu-diberu si deban si ras Jesus reh ku Jerusalem. Seh jenda nats renungenta i bas Jumat si Badia enda. Kekelengen Tuhan, sisaksiken lebe kentisik video singkat. Seorang tak berdosa disalibkan, disiksa, akhirnya dihukum mati di atas Kalvari. Dipukul hingga berdarah, bilur-bilur punggungnya, mahkota duri pada kepalanya. Dicaci, dicemooh, diteriakkan kematiannya. Oh, la Via Dolorosa, jalan penderitaan, Yesus Kristus, Mesias, menanggungnya. Dia lakukan karena kasih-Nya pada kita semua. Por la Via Dolorosa menuju ke Kalvari. Por la Via Dolorosa saat di Yerusalem. Seorang tak berdosa disalibkan, disiksa, akhirnya dihukum mati di atas Kalvari. Por la Via Dolorosa, jalan penderitaan, Yesus Kristus, Mesias, menanggungnya. Dia lakukan karena kasih-Nya pada Baiklah. Kekelengen Tuhan, Shalom. Kurang semangat. Shalom. Wari enda siperingeti peringeten Jumat si Mbelin. Ya. Dan hari ini adalah puncak kiniseran Tuhan Yesus. Setelah dia mengalami berbagai macam, ya, kiniseran, pencobaan di dalam kehidupannya, sampailah dia kepada penghujung kehidupannya. Dan kekelengen Tuhan, kai si inanami Tuhan Yesus e, e me sada perbeben si mberat. Ini pergumulan yang sangat berat, saudara-saudara. Ia harus ngenanami erbage-bage kiniseran, ope kematenna. Lang bicara hanya itembak atau itakil kalak, itebak, mis mate, e labo mberat kel e, ya. Tapi si ialami Tuhan Yesus, ia ihianati muridna sendiri sebelum dia mati. Ia ituduh alu tuduhen palsu. Ia ipersoken muridna, la iakui muridna maka ia me guruna. Janah kekelengen Tuhan, kalau minggu lalu, ya, di Minggu Palma itu, orang banyak bersorak-sorak ngalo-ngalo Jesus alu ngataken, "Hosianna, Hosianna, lihatlah Raja kita datang." Hari ini orang banyak mengatakan, "Salibkan dia, salibkan dia." Dan selanjutnya setelah itu ia igudami, ya, ia disakiti, ia igombang-gombangi, dipakaikan kepadanya mahkota duri, disalibkan ku kayu persilang. E maka dungna sekitar jam 3 ciger i kayu persilang, bagi si isuratken i bas Markus 15 ayat 37, ya, keri me kesahna. Nah, kekelengen Tuhan, bahkan di kayu salib, ya, prajurit-prajurit masih mengolok-ngolok Yesus. Ketika Tuhan Yesus katakan, "Eli, Eli, lama sabakhtani?" Orang katakan, "Nen, nen, nen." Dia memanggil Elia. Kita tunggu, apakah Elia datang dan menurunkannya. Nah, kekelengen Tuhan, "Eli, Eli, lama sabakhtani?" E me kutipen i bas Mazmur 22 nari. Kalau kita baca dalam Mazmur 22, ya, teks ini di awal sekali dia katakan, "Eli, Eli, lama sabakhtani?" Mazmur 22 ini berisi ratapan seseorang yang tidak bersalah namun harus mengalami penderitaan. Dan hal ini sama seperti yang dialami Tuhan Yesus. Tuhan Yesus tidak berdosa, Tuhan Yesus tidak bersalah, tapi ia harus mengalami penderitaan yang begitu berat. Ketika Yesus di kayu salib, dosa manusia ditanggungkan kepadanya, sehingga Bapa memalingkan muka darinya. Nah, kekelengen Tuhan, kerina dosa-dosanta e ibaba Tuhan Yesus, ya. Segala ula nai lit si menjadi penghalang antara kita ras Dibata. Segala mehuli hubungenta mulihi ras Dibata. Hubungan yang rusak karena dosa itu tidak bisa diperbaiki dengan apa pun selain melalui pengorbanan Kristus. Janah kekelengen Tuhan, hubungen yang kembali baik ini teridah arah merigatna nina ndai kire-kire Rumah Pertoton. Ya. Tabir Bait Suci terbelah menjadi dua, dari atas sampai ke bawah. Suatu tanda bagi kita untuk bisa datang langsung kepada Allah, untuk bisa langsung menyembah Allah tanpa perantaraan. Kita diberi jalan yang seluas-luasnya, ya, melalui kematian Kristus ini kita diberi jalan yang seluas-luasnya untuk datang kepada Tuhan. Hanya yang menjadi soal, jalan sudah terbuka, tapi banyak orang yang tidak mau datang kepada Tuhan. Ini yang jadi masalah, ya. Tuhan sudah membuka jalan seluas-luasnya kepada kita, ya, untuk datang kepada-Nya, tapi banyak orang yang tidak mau datang kepada Tuhan. Wari enda meriah ukurku. Nterem kita si reh beribadah. Ya, bahkan hari ini kayaknya gereja ini kurang AC karena kita semua harus kipas-kipas. Ya. Hari ini betul-betul tabir Bait Suci itu terbelah, kekelengen Tuhan. Ya. Hadir kita semua, nterem kita, ya, datang beribadah di Jumat Agung ini. Semoga tabir yang telah terbelah ini membuat kita terus semangat beribadah kepada Tuhan. Besok kita harapkan masih ramelah kita yang datang, kan? Karena masih apa? Besok ada Sabtu Pengharapan. Lalu hari Minggu kita ibadah Paskah. Dan hari Senin ada Paskah kedua. Ya, diharapkan kita semua yang hadir pada hari ini hadir juga besok, hadir juga hari Minggu, hadir juga hari Senin. Amin. Wih, semangat yang paling depan ini, ya. Hanya kadang-kadang ada yang bilang, ya, kalau Paskah kedua, sudahlah pendeta, udah terlalu banyak katanya pula kan. Enggo mbue sana ka, ya. Enggo ka lima wari, mulai Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin ka nina, ya. Memang ka Senin e istirahat, istirahat, ya. Nah, kekelengen Tuhan, kalau kita jadikan ibadah itu jadi kewajiban, ya, adi siakap ibadah e suatu kewajiban, la banci lang pasti terbeban kita reh, ya. Ibadah e, kekelengen Tuhan, bukan kewajiban. Tidak ada yang mewajibkan kita untuk datang beribadah, tidak, ya. Kalau pendeta, tidak, ya. Pendeta khotbah harus ibadah, enggak juga. Tidak ada kewajiban. Tapi ibadah itu, kekelengen Tuhan, kebutuhan. Kita butuh untuk beribadah kepada Tuhan supaya hubungan kita dengan Tuhan itu menjadi baik, ya. Dan hubungan yang baik ini Tuhan Yesus sudah bukakan melalui tabir Bait Allah terbelah menjadi dua. Kita tidak perlu lagi perantara-perantara, ya, untuk bersembah kepada Tuhan. Kita bisa langsung datang kepada Tuhan. Nah, kekelengen Tuhan, bage me turi-turin kematen Tuhan Yesus e, ya. Dari mulai awal dia disiksa sampai dia mati, dan saya pikir ini cerita yang sudah berulang-ulang. Dan kita sudah tahu cerita ini, ya. Dan kekelengen Tuhan, kita sudah tahu juga, enggo sieteh, kenapa Tuhan Yesus harus mati. Supaya semua dosa-dosa kita dibersihkan. Supaya metunggung kita i adep-adepen Dibata. Seperti yang dikatakan dalam Yesaya 53 ayat 3 sampai 5 yang menjadi ogenta. Ia itulak dingen igombangi, igangkenna kiniseran ras si mesui, ciga ate kalak ngenen ia la iergaken. Kiniseranna iakap kami ukumen si ibereken Dibata man bana. Tapi erkiteken dosanta maka ia ilukai. Erkiteken kejahatenta maka ia igudami. Gelah kita terkelin, ia ihukum. Erkiteken bekas lintangna nge maka kita malem. Oleh bilur-bilurnya kita menjadi sembuh. Nah, kekelengen Tuhan, pengorbanan Kristus itu menyembuhkan kita dari semua dosa kita. Dan situasi kesembuhan ini, situasi terbebas dari dosa ini memperdamaikan kita dengan Tuhan. Alu bage maka, kekelengen Tuhan, arah peringeten Jumat si Badia enda, ada beberapa hal yang bisa kita ambil menjadi perenungan bagi kita. Yang pertama, kita belajar tentang kiniteruken ukur. Ya. Jumat si Badia ini membawa kita untuk belajar rendah hati. Kerendahan hati yang sudah Tuhan Yesus perlihatkan bagi kita. Tuhan Yesus bersedia disalibkan untuk kita. Tuhan Yesus tidak katakan, "Kenapa aku yang disalib? Ya, kenapa harus aku yang digantung? Bukan aku yang salah." Tidak. Ya. Kita belajar tentang kerendahan hati. Kerendahan hati Yesus yang mau mengikut apa yang Allah perintahkan baginya. Aku, kekelengen Tuhan, pernah nai pada posisi tidak rendah hati. Nggak tahu aku apa kam juga pernah, ya, di posisi tidak rendah hati. Tapi aku kuakui, pernah nai aku i bas posisi tidak rendah hati. Pernah aku la merhat megi, ntah e pendeta atau pertua diaken si khotbah. Sebab kuakap jagon nge aku, ya. Pernah kalak erkhotbah kukritik, i bas pusuhku bage min ndai nina ateku, ya, tah lebih mantap nge khotbah e ateku. Tapi untungna, la aku ndekah dan tersadar, ya. Dan memang inilah khotbah itu firman Tuhan yang disampaikan oleh hamba Tuhan. Tidak juga harus kita kritiki, tapi harus kita renungkan firman itu di dalam hati kita, di dalam kehidupan kita. Kita si hadir enda, me labo lit kal si merhat keripik-keripik khotbah, kritik-kritik khotbah, enggak? Ada? La kuidah kam ngaloi pe. Me je denga kita. Iyalah, ya. Nah, kekelengen Tuhan, kerendahan hati ini yang pertama yang kita harus belajar dari Jumat Agung ini. Yang kedua, arah Jumat si Badia enda erlajar kita kerna ketaatan Kristus nandangi Bapana. Dan diharapkan supaya kita pun sebagai anak-anak Allah, kita hanya taat kepada Allah kita, kepada Bapanta, ya. Ini yang kedua. Kita belajar dari ketaatan Kristus, kita juga harus menjadi anak-anak Allah yang taat. Yang ketiga, kekelengen Tuhan, dari perenungan kita pada hari ini, ya, yang menjadi perenungan kita pada hari ini, ya, keleng ate Dibata man banta. Bagaimana kasih Allah, pengorbanan Kristus, ya. E me kasih Allah bagi kita manusia, pengorbanan Allah bagi kita manusia. Belajar ka kita bagaimana kita ngasup engkelengi i bas kegeluhenta, ya. Hanya semalam kami cerita-cerita dengan mama Bapak Sandi, ya. Lalu dia bilang, "Kalau udah cerita kekelengen, Pendeta, kalau engkeleng ate, ya," dia bilang, "ya kita sudah diam aja lah. Kita nggak bisa bikin apa-apa," dia bilang. Ya, tapi ningku tidak. Keleng ate e bukan berarti diam saja, kekelengen Tuhan. Contoh, erbahan si la mehuli anakta. Sirawai ntah lang? Sirawai kan? Kita marah juga. Kenapa kita marah? Labo ban la keleng ateta, tapi erkite-kiteken keleng ateta, gitu ya. Maun-maun Dibata pe getukna kang kita, gitu kan? Ah, ualah banna carana getuk kita, ya. Labo ban la atena keleng, tapi gelah ula papak perdalanenta. Ini yang ketiga, ya. Kita belajar uga Dibata engkelengi kita manusia, kita pun harus engkelengi kalak si deban. Jenari si terakhir, kekelengen Tuhan, yang menjadi perenungan kita di Jumat si Badia enda, kalau Kristus nggit ngasamken kesahna supaya kita bisa berdamai dengan Tuhan, tentu iarapken supaya kita pun ngasup erdame ras kalak si deban. Ya. Situasi la dame e erbahan la siakap senang nggeluh. Ini sudah pasti. Ya, contoh, merhat kal kam man es krim Ani. Contoh, bage bikin. Tapi perban idahndu aku je, sangana ka kita la siangkan, ya, merhat kam ngadi. I je, merhat kam berhenti. Tidak, pasti tidak. Je kana ka, nindu mekin. Ya, dung nelokkenndu. Padahal ndai merhat kal kam. Adi nina kalak Kalimantan Barat enda, bahaye, banci kam punen nina. Ya. Padahal kita sudah kepengen sekali, tapi karena ada orang yang kita tidak suka di situ, kita mengelakkan, gitu ya. Ini contoh kecil. Contoh yang besar mungkin ada juga dalam kehidupan kita. Ya. Ada kita di sini yang tidak berdamai dengan orang lain? La kuidah jawabndu pe. Ya. Nah, kekelengen Tuhan, usahakanlah berdamai. Ula katakan sulit, jangan katakan berat. Ya. Adi bage, ngasa kita nadingken doni enda, tidak akan bisa kita berdamai. Allah telah memperlihatkan kepada kita, ya, bagaimana Kristus itu mati untuk memperdamaikan kita dengan Allah, sehingga kita memperoleh kehidupan yang kekal. Ya. Nah, kekelengen Tuhan, ini beberapa hal yang menjadi perenungan kita di Jumat si Badia ini. Dan kita harap tentu, ya, perenungan ini tidak sekedar perenungan saja. Peringatan Jumat si Mbelin enda, Jumat si Badia enda tidak hanya sekedar kita bertemu di gereja ini tanpa ada efek apapun, ya. Diharapkan tentu melalui kematian Kristus ini membawa perubahan di dalam kehidupan kita. Hanya memang, kekelengen Tuhan, kesedihan terhadap kematian, ya, tergantung kepada bagaimana hubungan kita dengan orang yang mati itu. Beberapa hari yang lalu aku lewat dari Jalan Gajah Mada, terus ada papan bunga, sudah meninggal dunia Bapak Lim Kuau Ting, gitu kan. Labo kueteh ise pe. Tapi begitu aku lewat, aku lihat. Dan aku tidak punya perasaan apa pun, ya, ketika bapak itu meninggal. Tidak ada perasaan kesedihan apa pun ketika dia meninggal. Kenapa? Karena aku tidak punya hubungan apa pun dengan bapak itu. Nah, kekelengen Tuhan, kematian Kristus itu bisa kita rasakan, ya. Apakah kita menanggung kesedihan yang sama dengan Kristus, ya? Ataukah sebenarnya biasa-biasa saja? Tergantung dari hubungan kita dengan Kristus. Kalau kita punya hubungan yang dekat, kalau kita punya hubungan yang baik dengan Kristus, kematiannya itu akan membuat kesedihan yang mendalam bagi kita. Kematiannya itu akan merubahkan diri kita. Tapi jika tidak, gendang Cina, nina me kin gendang Cina. Terpuji gelar Tuhan i bas ende-enden si enggo isehken. I bas kita mpersingeti Jumat si Mbelin. O turang ras senina i bas gelar Tuhan Jesus Kristus. Sebab enggo kita pulung i jenda, erbahan peringet-ingeten kerna kematen Tuhanta Jesus Kristus. Sibegiken lebe kata i bas Pustaka Si Badia nari kerna lakon persadan si badia, nina, "Sebab i bas Tuhan nari enggo seh man bangku, si enggo kupeseh man bandu pe. Maka adi Tuhanta Jesus Kristus berngina Ia, i je Ia idudurken, ibuatNa me roti, ikatakenNa bujur, icepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajarNa nina, 'Buatken, panken, enda me kulangKu si ibereken man gunandu, lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku.' Bage pe kenca dung man, ibuat Jesus calung, jenari nina, 'Buatken, inemken kerina resa. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bahanlah perbahanenndu, bagelah perbahanenndu tep-tep kali inem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku. Tep-tep kali dage kam man roti e dingen minem tare calung e, iberitaken kam kematen Tuhan, seh ngayak Ia reh mulihken. Arah lakon enda sicidahken persadanta ras Tuhan, gelah reh tetapna siinget kematenNa man gunanta, gelah erteguhna pe persadanta ras Ia. Asum siinem lau anggur si enggo ipasu-pasuNa alu ngataken bujur man Dibata. Makin e nuduhken maka kita dat bagin i bas dareh Kristus. Erkiteken sada roti e, e maka kerina kita, aminna pe nterem, sada kula nge, sabap kerina kita dat bagin i bas roti si sada e. Bage pe gelah reh teguhna persadanta sapih-sapih kita, bagi si tersinget i bas Johanes 17 ayat 21, "Gelah kerina ia ersada, bagi Kam Bapa i bas Aku, dingen Aku i bas Kam. Maka ia pe ras kita ersada, gelah tek doni enda maka Kam si nuruh Aku." Enda me kata Tuhan kerna lakon enda. Tapi gelah lit gunana, gelah arah lakon enda kita pe kenan i bas perkuah ate Dibata, sieteh nge maka la atan i bas lakon enda. Adi siakap kita kalak bujur, lang. Ngaku me kita lebe, maka la metunggung, mepares kita erkiteken dosanta. Ngaku me kita maka Tuhan ngenanami kiniseran, Ia ngasamken kesahNa gelah kita daten pengalemi dosa, gelah iperiahkenNa, iperdamekenNa kita ras Dibata, bage pe sapih-sapih kita. Ngaku me kita maka asa ngasupta, alu penaruhken ras pengiahken Kesah Si Badia, ateta perobahi perukuren ras peraten ngikutken Tuhan Jesus Kristus. Kasa kalak si bage ukurna ialoken Tuhan Jesus i bas lakon persadan si badia enda. Dage kalak si nama kecedan alu lagu langkahna, janah ipemersikna ukurna, la arus iatanken dirina i bas lakon persadan si badia enda. E maka kalak si man roti Tuhan, ntah minem tare calungna alu cara si la patut, banci iukum sabap ersalah ia nandangi badan ras dareh Tuhan. Dage tep-tep kalak nguji banalah, jenari ipannalah roti e, dingen inemna tare calung e. Tapi labo isehken kata enda man bandu, gelah kam mbiar ndahi lakon enda. Labo idilo Tuhan Jesus kalak si serta, tapi kalak perdosa. IdiloNa kalak si ngakuken kesalahenna ras perlatunggungenna, si erkadiola ras jera atena, kalak si medersa ukurna, si latih dingen beraten erkite-kiteken dosana. Ia me kap si idilo Tuhan. Arus dage nguji bana sekalak-sekalak rikutken penungkunen si nisehken man bandu. Tedislah kam kerina, janah aloi penungkunen enda. Si pemena, tuhu ceda kal atendu kerna dosandu. Si peduaken, tuhu tetap kinitekenndu ku bas perkuah ate Dibata, janah maka arah Tuhan Jesus kita daten pengalemi dosa. Si peteluken, tuhu tetap atendu, perobahi lagu langkah perukuren si la sentudu ras peraten Dibata, dingen geluhken geluh si mbaru i bas Tuhan Jesus Kristus. Si icidahkenndu i bas persadanndu ras temanndu si sada kiniteken alu penaruhken Kesah Si Badia. Adi tuhu bage atendu, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bage ateku." Sidahilah genduari Tuhan Dibata alu pertoton, sekalak-sekalak nina i bas ukurna, "O Tuhan si erkuah ras erlias ate ngenehen aku. Aku sekalak perdosa, ngadap i lebe-lebeNdu. Ngakuken kerina dosangku, kerna si e arus maka iukum Kam aku bene rasa lalap. Tapi ceda ateku erkite-kiteken si e, janah jera aku. Pengarapenku saja ku bas persembahen ni Tuhan Jesus man gunangku. Alemi min dosangku, petetap ateku maka ngasup aku mersan kayu persilang i pudi Tuhan. Petetap min kinitekenku, pegegehi min aku, ras petetap min pengarapenku erpalasken kiniteken si kuakuken radu ras perpulungen i doni enda." Ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kalak Kristen, kerina kalak Kristen i bas kerina paksa, ras kerina ingan i doni enda, ninta dage, "Aku tek man Dibata Bapa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si sokel iaman, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken. Nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Aku enda persuruhen Dibata i bas dahin enda, janah erpalasken kata Dibata ngataken man bandu, o anakku, malem atendu, dosandu kerina enggo ialemi. Bage nina Tuhan man bandu kerina. Amin. Kekelengen Tuhan, sipuji Tuhan, Kitab Ende-enden 207 ayat 1 ras 2. I Uruk Golgota, kuidah silangndu, dosangku si majekkenca, silangndu e Tuhan. Reh aku, Tuhan, ngadap man bandu. Yesus, dudurken tanNdu, alokenlah aku. Kubegi sorandu, erlebuh man bangku. La aku pe i Golgota ngendesken geluhku. Reh aku, Tuhan, ngadap bandu. Yesus, dudurken tanNdu, alokenlah aku. Perpulungen kundul kam. Marilah, sebab enggo sikap kerina. Adi Tuhanta Jesus Kristus, berngina i je Ia idudurken, ibuatNa me roti, icepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajarNa. Bage pe ibuat Jesus calung. Jenari nina, "Buatken. Buatken, enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku." Buatken. Buatken, enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken, calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu, lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken. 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 Enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken. Enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu, lako pengalemi dosa. Buatken, enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken, calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Buatken. Bage pe kenca dung man, ibuat Jesus calung jenari nina, "Inemken kerina taresa. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku." Pujilah Dibata, o tendingku. Si kasa lit i bas aku, pujilah gelarNa si badia. Pujilah Dibata, o tendingku, ula lupa si mehuli si nibahanNa man bandu. Bagi dauhna kepultaken sirang ras kesunduten. Bage me dauhna i bas kita nari kelepakenta. Bage bagi ate bapa keleng man anakna, bage kal pe keleng ate Dibata man kalak si tutus man baNa. Amin. Kekelengen Tuhan, malem ateta, enggo banci silakoken lakon persadan si badia, i bas kita peringeti Jumat si Mbelin enda, sipesikap persembahenta, janah sisehken persembahenta. Sipuji Tuhan, i bas kita nehken persembahen, Kitab Ende-enden 302. Persembahen. man banta kerina kin. I bas kerina dampar kegeluhen, si doni si dem alu keguluten. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena atena. Sabap bage me arusna kita kin ersembah man Dibatanta si mejin, si enggo mereken man banta manusia kegeluhen si mehuli ras badia. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena atena. Marilah kerina sipuji Dibata, janah sipeterukap pe ukurta. Alu bage sidat sura-surana, kai si mehuli ras ngena atena. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena atena. Mari ras kita ertoto i bas pertoton persembahen bage pe sapatta ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa si ni Surga, la erngadi-ngadi ngataken bujur kami man baNdu, o Tuhan. Tuhan, i bas kami ngelakoken ibadah kami pe i bas wari sendah enda, enggo ka isehken kami persembahen kami. Ipasu-pasuNdulah Tuhan persembahen enda, segala banci ipakeken gerejaNdu guna nehken kerina dahin-dahin pelayanen i belang-belang doni enda. Bage pe Tuhan si tading i bas kami, Tuhan si masu-masu kami, segelah ngasup pe kami makeken kerina pemere Tuhan alu mehuli i bas kegeluhen kami. Bapa si ni Surga, pasu-pasu Kam Tuhan persembahen kami, pasu-pasu pe si tading i bas kami. Tuhan, i bas paksa enda pe, ertoto kami secara khusus nandangi kerina kekelengen kami, si bas paksa enda pe i bas kurang kesehatenna. Kekelengen kami, Pertua Bapa Juren Sinulingga, Diaken Nande Misel Sembiring, Bolang Daniel Sibarani, Nande Tabita. Ipasu-pasuNdulah Tuhan kerina kekelengen kami enda. Tuhan si masu-masu kerina pangan, kerina tambar si ipanna, segelah e pe tole nambahi kesehaten nandangi kekelengen kami enda. Tuhan si erkuasa, nandangi kerina kekelengen kami si bas paksa enda lit i bas paksa kurang sehat. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe Tuhan ertoto kami nandangi kekelengen kami, kerina orang tua kami Saitun. Ipasu-pasu Tuhanlah kerina orang tua kami Saitun, segelah sehat mejuah-juah ia. Tuhan si mereken tetap keriahen ukur, kemalemen ate, bage pe ketenangen nandangi kerina orang tua kami Saitun. Segelah arah si e kerina tole e pe nambahi kesehaten, kemalemen ate nandangi kerina orang tua kami Saitun. Pasu-pasuNdu Tuhan kerina orang tua kami Saitun. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami Tuhan nandangi kerina kami, anak-anakNdu si banci erhadir pulung i bas wari enda, o Tuhan, i bas kami mperingeti Jumat si Mbelin enda. Ipasu-pasuNdulah tetap kegeluhen kami, o Tuhan. Tuhan saja si erkuasa ku tengah-tengah kegeluhen kami kerina anak-anakNdu. Segelah tetap pe igejapken kami kemalemen ate si rehna i bas Tuhan nari. Pasu-pasuNdu kegeluhen kami, pasu-pasuNdu pe jabu-jabu kami, Tuhan si erkuasa nandangi kami kerina. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami, Tuhan, kerna ibadah i bas Sabtu Pengharapen si ilakoken kami i bas wari si pepagi. Tuhan si masu-masu kerina kami anak-anakNdu pe, segelah banci ka kami reh pulung guna muji dingen nembah Kam. Tuhan, Kam si masu-masu rencana ibadah si ilakoken kami i bas wari si pepagi. Bage pe i bas rencana Paskah i bas wari Minggu, Tuhan si masu-masu i bas kerina acara si enggo iaturken kami. Tuhan si masu-masu kami kerina anak-anakNdu, gelah banci pe kami hadir i bas perayaan Paskah si ilakoken kami. Bage pe i bas perayaan Paskah kedua, Tuhan si masu-masu kami. Bujur Tuhan, adi kenca kari idungi kami ibadah kami, sirang mulih kami sada ras si debanna i rumah pertotonNdu enda nari, Kam Tuhanlah si tetap masu-masu kegeluhen kami. Kai pe si idahiken kami, Tuhan saja si jadi teman dingen sikawal kami, gelah idatken kami pe keselamaten tetap si rehna i bas Tuhan nari. Bapa si ni Surga, bujur Tuhan, enda me pertoton kami, enda me pemindon kami, persembahen kami, isehken kami arah AnakNdu, Jesus Kristus. Amin. Kekelengen Tuhan, asa bancina mari radu ras kita kerina tedis. Bengket kita ku bas perpadanen man Dibata. Turang ras senina, perkuah ate Dibata si mbelin enggo sialoken. Jesus nggit jadi kahul man banta, gelah kita terkelin. Erkiteken si e, kita rutang sikeleng-kelengen i bas doni enda. Bujur Tuhan, i bas perkuah ateNdu si mbelin si enggo kualoken. Aku erpadan maka kekelengenNdu kusehken pe man doni enda. Turang ras senina, kematen Jesus e mereken usihen man banta. I bas meteruk ukur, setia ras nggit mereken dirindu guna kiniulin nterem jelma ras doni enda. Erpadan aku, Tuhan, ngusih kam i bas ermeteruk ukur, setia ras nggit mereken dirindu guna kiniulin nterem jelma ras doni enda. Turang ras senina, i bas kematen Jesus kita enggo nggeluh i bas geluh si mbaru. Erpadan aku, Tuhan, i bas ndalani wari-wariku, tetap nggeluh nandangi si ngena ateNdu. Sipepaguhi perpadanenta, sipuji Tuhan, Kitab Ende-enden 276. Mari, radu ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu. Selami peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i si jahat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Bengketlah ku bas kegeluhenndu sekalak-sekalak. Cidahkenlah kesetian ras ketutusen atendu ngikutken si ngena ate Dibata i bas geluhndu. Guna si e alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Kebaktin Jumat si Mbelin enggo dung, simasuki paksa teneng, sibenaken. Amin. Banci kita sisalamen. Selamat Jumat si Mbelin man banta kerina. Apai kam si enda denga ikut i bas kebaktin